Le salon de la maison et de la ville. Édition 2022. Mbola tsara tsika jiaby. Madame Valérie ty. Madame Valérie, fondatrice sady manager amin'ny entreprise VL Moda. Ino moa le VL Moda? Les VL Moda zegny vendent des produits cosmétiques 100% naturels et divers articles de mode. Za zegny avy Tamatavy aketo. Teraka taketo, niaigna taketo, raha jiabijiaby ana aketo. Donc, tiako Tamatavy, sady tsy foko Tamatavy. Na dia somary ndraindraiky magnorankoragna, fenofeno rano amin'ny lalam-pasika regny, ndraindraiky guedraguedra antegna mandeha moto poritsika amintegna aby raha jiabijiaby amin'ny lalam-pasika antegna magnano livraison partout. Donc, zegny zao hitako tombony be amin'ny événement salon de la maison et de la ville satria akao hitantsika ny solution-ndraha marobe mahakasika fagnamboarana tragno. Regnitsika amin'ny agnarana zegny salon de la maison et de la ville. Fikojakoja mikasika raha ataontsika agnatin'ny tokantragno sady zavatsika solution mikasika ranopotika io. Maro tegna maro zegny raha hitantsika akao. Raha ohatra koa anao mbo tia tanagna manjary, mbo tiantsika anjary Tamatavy ty, magnasa antsika jiaby mba ho tonga hanjifa amin'io événement io zavatra karakarahantsika tanagnatsika ty fa marobe raha hitantsika akao tsy apertantsika. Dia aza digny koa agnatona anahy amin'ny fotoagna fa akao zaho mivatra produit mikarakaragna volo ohatra misy volo mihintsana, volo sola regny aminahy koa misy solution jiabijiaby zegny. Dia mitongava maro, misaotra betsaka.